פאלט מען דף סמך ד' עמוד א', פאר שורות פון אויבן, הא דיוסף וקמבעי להו. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, ומאן דחודש לכ' זמן צבי אורי יעקב לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין בן רבי יעקב עליו השלום, און אויך האט איינער געספאנסערט היינט רבי צאלי פארטקאנג האט געספאנסערט היינט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי אברהם יעקב בן רבי מתתיהו עליו השלום איז היינט געווען די יארצייט, ער איז געווען פון די ערשטע הצלה members אין וויליאמסבורג, ממש פון די עשרה הראשונים נאך פאר עס איז געווען numbers. מענטשן זענען נאך געווען מענטשן, תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. so אונז האבן געדערמאנט דא אז ר' נחמן, עולא און אבימי בר פפא זענען געזעצן צוזאמען און זיי האבן געשמועסט אין לערנען. זאגט די גמרא, הא דיתיבי וקא מיבעיא להו, זיי האבן ווייטער געשמועסט און געהאט נאך א ספק, מאי עבודת כוכבים, געלט פון עבודה זרה, ביד עובד כוכבים וואס ליגט ביי די גוי, in other words, he liquidated זיין געטשקע, מאי וואס איז די הלכה מיט די געלט? מי תופסת למאה, ביי א גוי זאגט מען אויכעט אז די געלט פון עבודה זרה איז חל אויף די געלט און די איסור גייט בלייבן ביד עובד כוכבים ממילא איז עס אסור בהנאה או לא אדער נישט. so אונז האבן שוין געשמועסט אויבן עבודה זרה איז תופס למאה אז די געלט אדער חפצים וואס מען exchange ט אנשטאטס די עבודה זרה איז חל די איסור אזוי ווי די עבודה זרה אליינס. איז יעצט געווען די שאלה איז not an exclusive rule נאר פאר אידן אדער אפילו ביי גוים איז אויך דא די זאך אז די געלט איז חל מיט די איסור פון עבודה זרה. אמר להו רב נחמן האט רב נחמן געזאגט מסתברא די סברא זאגט אז דמי עבודת כוכבים ביד עובד כוכבים מותרין אז ס'איז א אידישע זאך, פארוואס ווייל די פסוק זאגט ווען מ'רעדט וועגן די דיני עבודה זרה והיית חרם כמוהו די זאל זיין ביי דיר ביי א איד דווקא ביי ישראל זאגט תוספות איז דא די הלכה but ביי גוי איז עס נישט נוגע, און מדהני דאתא לקמיה דרבה בר אבוה, אזוי ווי מ'זעט פון די עצה וואס רבה בר אבוה האט געגעבן ביי א איד א גוי וואס האט זיך געהאלטן ביים מגייר זיין צו ווערן א איד, אמר ליה האט רבה בר אבוה געזאגט, זילי זביני כל מה דאית לכי, גיי פארקויפט אלע דיינע נכסים, אלע דיינע געטשקעס ותו איתגיירי, נאכדעם עסט דיך מגייר זיין, און ממילא גייט די געלט זיין מותר, ווייל טאמער דו גייסט עס טון פריער, עט עס שוין זיין אסור בהנאה. in other words, take care of all the finances פאר דו גייסט דיך מגייר זיין, און נאכדעם עסט דיך מגייר זיין. now even though טאמער עט בית דין זיצן דארט, לאמיר imagine ען, בית דין זיצט אויסגעשירעט דריי דיינים, די טלית איבערן קאפ, מען גייט מקבל גירות זיין פון איינעם. זאגט דער גוי דער וואס האלט זיך אינמיטן מגייר זיין, ווארטס א רגע, give me one minute, give me five minutes, alright, suspend it with five minutes, קומט צוריק, עס ווישט זיך די מויל, פרעגט ווי ביסטו געווען, זאגט איך בין געגאנגען אריינכאפן אין McDonald's די לעצטע מאל, I guarantee you די רבנים וועלן נישט הנאה האבן דערפון, אבער דא איז עפעס אנדערש, די רבנים זאגן אים גיי זיי דיך מסדר, פארוואס טאקע? צורך פרנסה, מען ווייסט ווי שווער ס'איז, especially פאר א גר איז עס מסתמא נאך אזויפיל שווערער, and eventually within a couple of minutes גייט עס זיין אידיש געלט, אויב אזוי איז א שאד אויף אידיש געלט, כאפ אריין, און נעם care וואס מען דארף care נעמען. מען זעט א similar idea ביי די כהן ביי די נגע. די כהן זאגט קודם נעם ארויס אלע כלים אלע זאכן וואס קענען ווערן טמא פאר איך גיי אנקומען ווייל איינמאל איך בין דארט it's too late there's nothing that can go by. אויב אזוי מאי טעמא וואס איז די סיבה פארוואס רבה בר אבוה האט אים געגעבן די עצה נעם care פון דיינע finances ערשט משום דקסבר ווייל ער האלט דמי עבודת כוכבים ביד עובד כוכבים איז מותרין ווילאנג ס'ליגט נאך ביים גוי איז עס מותר ביי א איד איז עס א פראבלעם אויב אזוי נעם care דערפון ווילאנג ביסט נאך א גוי און ממילא העט עס בלייבן כשר'ע געלט. וואס זעהן מיר פון דעם? ווען א גוי פארקויפט זיין נכס, זיין עבודה זרה, איז די געלט מותר בהנאה. פרעגט די גמרא, ודילמא שאני התם, קען זיין דא ביי די גר איז אנדערש, דכיוון דדעתיה לאיגיורי ודאי בטלה, מען רעדט דא פון א מענטש וואס איז ממש at the brink פון זיך מגייר זיין, so דאס איז basically א חזקה, ער האט זיכער מבטל געווען די עבודה זרה פארדעם, פאר האט עס פארקויפט, אויב אזוי די דין עבודה זרה אויף די געטשקע has evaporated at this point, און פארדעם האט עס נישט קיין שם עבודה זרה, פארדעם איז די געלט מותר. ווייל טאמער א רעגולער גוי גייט פארקויפן זיין עבודה זרה א ממש עבודה זרה איז זייער מעגליך די עבודה זרה העט בלייבען אסור ס'העט נישט זיין מותר. אלא נאר וואס דען כ'וועל דיך ווייזן אז ס'איז מותר מהכא פון א צווייטע פלאץ. צו האבן לערנט אין א ברייתא. ישראל שהיה נושה בעובד כוכבים מנה, א איד האט געמאנט א גוי הונדרעט דאלער. ומכר עבודת כוכבים והביא לו, דער גוי פארקויפט זיין געטשקע, ער זאגט גענענדל I'm sorry but the time has come, גיי דיך איבערגעבן צו א צווייטע רשות, און ער נעמט די געלט און ער גייט צוריק צאלן די loan. אדער יין נסך, ער פארקויפט די יין נסך, והביא לו און ער ברענגט אים די געלט, מותר איז די געלט מותר בהנאה. פון די פסק פון די ברייתא זעהט מען אז דמי עבודה זרה וואס דער גוי האט פארקויפט איז מותר בהנאה. אבל אם אמר לו אויב ער זאגט אים המתן לי, ער זאגט אים קלאר ארויס, stand by, עד שאמכור עבודת כוכבים ביז איך גיי פארקויפן מיין געטשקעלע, ואביא לך און איך וועל דיך ברענגען די געלט, אדער ווארט פאר מיר ביז איך גיי פארקויפן יין נסך, ואביא לך און איך וועל דיך ברענגען די געלט, אסור דעמאלסט איז עס אסור, און די גמרא גייט מסביר זיין פארוואס טאקע, וואס איז א חילוק צווישן די צוויי? פרעגט די גמרא וואס מינצלעס האט יעצט געפרעגט, מאי שנא רישא מאי שנא סיפא, פארוואס ביי די ערשטע פאל שטייט אז ס'איז מותר, ביי די צווייטע פאל שטייט אז ס'איז מותר, אז ס'איז אסור? זאגט די גמרא, אמר רב ששת סיפא משום דהוה ליה כרוצה בקיומו, ביי די צווייטע פאל, די גוי האט אים מודיע געווען, ווארט אפ ביז איך גיי פארקויפן די עבודה זרה, איז די געלט אסור, פארוואס? ווייל היות ער ווארט פאר די געלט, וויל ער אז די געלט זאל זיין available, טאמער ס'גייט נישט בלייבן גאנצערהייט, גייט נישט בלייבן קיין זכר, גייט נישט האבן קיין געלט צו באצאלן, ממילא וויל ער עפעס האבן בקיומו, ער ווארט, האפענטליך he's gonna make it back from the river to the sea, ביז ער גייט אנקומען אהער, ממילא האפט ער ס'וועט בלייבן גאנץ, וויל ער עס האבן ממילא איז עס אסור, ווייל אויב די גוי גייט נעמען די יין נסך and it's gonna break into a million pieces, גייט ער גארנישט באקומען, קומט אויס די איד איז מתפלל deep down, דער מענטש זאל אנקומען בשלום איך זאל צוריק באקומען די געלט, פארדעם איז עס אסור. אבער תוספות איז מעורר דאס איז דווקא ווען די גאנצע פארמעגן פון די גוי ליגט דא אין די חפץ אין די געטשקע, טאמער גייט אראפפאלן די געטשקע בלייבט ער מיט גארנישט קרח מכאן קרח מכאן, די איד קען זאגן קדיש אויפן געלט ער גייט עס קיינמאל נישט באקומען, באט טאמער שטעקט זיך ארויס א pound of twenties פון זיין back pocket פון די גוי, און טאמער די פאס וועט צוזאמפאלן גייט ער באקומען קעש, דעמאלס איז ער נישט עומד און מצפה אז די פאס זאל אנקומען גאנצערהייט, אויב אזוי וואלט עס ווייטער געווען מותר, דווקא ווייל ס'איז די גאנצע רכוש, דעמאלס האט ער א reason אז רוצה בקיומו, פאר דעם גייט עס זיין אסור. פרעגט די גמרא וכי רוצה בקיומו כי האי גוונא מיאתא, איז דען דאס גענוג צו הייסן רוצה בקיומו, ס'זאל זיין אסור, ער האט דא למעשה גארנישט געטון, די איד האט נישט געטון קיין שום physical gesture אפילו, אז ס'זאל קענען הייסן א מעשה, והתנן אונז האבן געלערנט א משנה דמאי, גר ועובד כוכבים א צוויי ברידערס האבן די טאטע די גוי געשטארבן און איינער פון די צוויי זין האט זיך שוין געהאט מגייר געווען, שירשו אביהן עובד כוכבים טאטע האט זיי איבערגעלאזט א געטשקעלע, גר יכול לומר לו קען דער אידישער ברודער זאגן צום גוי, טול אתה עבודת כוכבים דו נעם די געטשקעס פון טאטן, ואני מעות איך וועל נעמען די קעש, די קעש איז דאך מותר בהנאה, אדער טול אתה יין נסך דו נעם די יין נסך ואני פירות איך וועל נעמען די פירות, די געלט און די פירות ווערן נישט אסור אלס חליפי עבודה זרה. אבער, אויב אם משבאי איז שוין אריינגעקומען די געלט און די וויין לרשות הגר, מ'האט שוין צוטיילט די ירושה, דעמאלסט אסור טארסטו נישט מאכן קיין exchange. איינמאל ס'איז אריינגעקומען אין דיין רשות, אין די איד'ס רשות, קען ער שוין נישט מבטל זיין. דער גר האט שוין זוכה געווען אין די יין נסך און עבודה זרה, איז ער שוין מחיוב עס צו פארלענדן ס'אסור בהנאה. נאך מער, ווען ער גייט exchange ן דאס מיט אנדערע זאכן, גייט דאס ער האט הנאה פון די איסור, אויב אזוי איז עס ממש אסור. מ'רעדט דא וועגן עבודה זרה, it sounds like איז דען עבודה זרה אזוי טייער? איך געדענק איך בין געווען אמאל ביי א Indian אינדערהיים א client, איך בין אריין געגאנגען אין זיין הויז ער own ט א gas station, זיי האבן ממש א גאנצע שטוב, literally זייער local Hindu temple, גאנצע געטשקעס מיט lights אויפגעסעט מורא'דיג מורא'דיג, אבער ממש געטשקעראציע, ס'sound ווי עס איז נישטא היינטיגע צייטן, די הינדוס זענען עס נאך מקיים אזוי ווי עס דארף צו זיין fully fully fully. Now די משנה אין די ערשטע פסק דא האט גע'פסק'נט, דער גר מעג נעמען זאכן וואס זענען מותר און איבערלאזן די עבודה זרה די יין נסך ביים גוי'אישן ברודער, און even though די גר וויל אז דער ברודער זאל באקומען זיין געטשקע, ער זאל בלייבן מיט די קעש, דער ברודער זאל באקומען די געטשקע, at least until זיי גייען זיך צוטיילן. און מיט דעם אלעם שטייט אז די געלט איז מותר, ס'הייסט נישט קיין מעשה. אויב אזוי, ווען די גוי פארקויפט זיין געטשקע, און ער זאגט פאר די איד, המתן לי עד שאמכור עבודת כוכבים, even though די איד וויל דאס האבן בקיומו, but since ער דארף עס נישט האבן אזוי שטארק, אויב אזוי ער ס'נישט טוט נישט קיין מעשה, פארוואס שטייט אין די ברייתא די געלט איז אסור? אמר רבא בר עולא, מתניתין די משנה רעדט זיך בעבודת כוכבים המתחלקת לפי שבריה, מ'רעדט פון א טייערע געטשקע, געלט, זילבער, גאלד, א געטשקע made of hundred dollar bills, so אפילו ס'איז צובראכן, איז עס נאך אלץ ווערט געלט און נישט קיין חילוק פאר די גר טאמער די עבודה זרה גייט בלייבן גאנצעהייט אדער נישט גאנצעהייט, און אפילו טאמער ס'וועט צובראכן ווערן קען מען זיך נאך אלץ צוטיילן, so there's no issue מיט דעם וואס גייט ווערן צובראכן אז נישט רוצה בקיומו. But ביי די פאל ווען די גר וויל ממש די עבודה זרה זאל בלייבן גאנצעהייט איז די משנה מודה מען טאר דאס נישט מייחד זיין פארן ברודער, קומט אויס די משנה נישט קיין סתירה פאר די ברייתא. זאגט מיר okay דאס האסטו זייער גוט פארענטפערט און איך האב עס זייער גוט פארשטאנען, עבודת כוכבים קענסטו זאגן אז רוצה בקיומו, יין נסך מאי איכא למימר, אויב די פאס גייט צובראכן ווערן גייט די וויין פארלוירן ווערן, איז זיכער אז די גר וויל רוצה בקיומו פון די חביות, און ס'איז נישט שייך at least ביז מ'גייט זיך צוטיילן די ירושה. מיט דעם אלעם שטייט אין די משנה, די גר קען זאגן צו די ברודער דו נעם די יין נסך, איך גיי נעמען די פירות. קומט אויס אונז האבן א ראיה פון דא, ס'איז מותר צו וועלן בקיומו פון די יין נסך, און לכאורה אויך די עבודה זרה, אויף ווען ער טוט נישט קיין מעשה. אויב אזוי ביי די צווייטע פאל וואלט אויך געדארפט זיין מותר די געלט נישט זיין אסור. זאגט די גמרא מען רעדט נישט ביי חרס ביי די ביי די יין נסך קען איך נישט זאגן מען רעדט וועגן בחרס האדריאני א כלי חרס וואס די אדריאנוס קייזער האט אדריאנוס קייזער האט מתקן געווען פאר זיינע soldiers זיי זענען געגאנגען אין די מלחמה אריין האבן זיי ס'איז זייער שווער צו שלעפן אסאך וואסער האבן זיי מיטגענומען אזעלכע ערדענע jugs אנגעפילט מיט וויין ס'האט זיך איינגעזאפט אין די ווענט מען איז אנגעקומען דארטן האט מען עס אנגעפילט מיט וואסער און די וואסער איז געווארן וויין, עס האט ארויסגעזאפט פון די פאס די וויין, ממילא איז עס געווארן, מען האט עס אנגעהויבן רופן חרס האדריאני, ממילא אויף אזא פאל, he doesn't care אויב די פאס גייט ווערן צובראכן, ווייל ער גייט קענען מוציא זיין די וויין פון די ווענט פון די כלי חרס, similar צו די עבודה זרה וואס מען קען הנאה האבן פון די שברים. פרעגט די גמרא, והלא רוצה בקיומו שלא יגנבו ושלא יאבדו, ביסט גערעכט you have a way out, מיט די עבודה זרה מען וועט פארקויפן די שטיקלעך, די יין נסך וועט פארקויפן די פעסלעך, but there's something else וואס ער וויל נישט מען זאל עס גנב'נען, ער וויל נישט מען זאל עס זאל פארלוירן ווערן, מיט דעם אלעם שטייט אז ער מעג זיך צוטיילן מיט דעם, that's not a problem, לכאורה האבן מיר א סתירה היות די איד טוט נישט קיין מעשה זעהן מיר דא אז ס'איז מותר, ביי אונז האט מען געלערנט אז ס'איז אסור. אלא אמר רב פפא, זאגט רב פפא א יסוד, ירושת הגר קא אמרת, דו פרעגסט מיך א קשיא וועגן א גר וואס ירשנט שאני ירושת הגר דאקילו ביה רבנן, די חכמים האבן מיקל געווען פאר די רבנים מען זאל קענען האבן א אינטערעסע אים צוצוהעלפן מיט זיין פרנסה, ער קומט אריין א נייע פאלק ס'איז אזוי שווער, איך זאג אלעמאל די ואהבתם את הגר די איינציגסטע צוויי זאכן וואס שטייט כמעט אזויפיל ווי ואהבתם את הגר איז עריות און שוחד, זעט אויס מענטשן פאלן דורך מיט די זאכן, די תורה האט געווארנט אזויפיל מאל ווייל א גר דארף האבן עקסטרע חיזוק ס'איז אזוי שווער, עס שיידט זיך אפ פון די משפחה, רוב מאל איז די משפחה צוקריגט, קיין פרנסה איז מסתמא שווער, איז א seventh class citizen, קיינער וויל זיך נישט משדך זיין מיט אים, there's so many issues. פייגלעך ס'איז plenty גרים נעבעך עס פאלן צוריק, איך האב א client א א פרוי וואס האט זיך וואס האט חתונה געהאט מיט א גר דריי קינדער, האט אים געכאפט זינדיגען און געמאכט א U-turn, ער איז געגאנגען מיט יענע מיט די פילגש און איבערגעלאזט די גאנצע משפחה. קליינע קליינע זאכן could trigger, ממילא ירושת הגר דאקילו בה רבנן, האבן די רבנן מיקל געווען גזירה שמא יחזור לקלקולו, מען האט special מיקל געווען, בדרך כלל איז טאקע אסור any עבודה זרה וואס רוצה בקיומו, אפילו אויב מען טוט נישט קיין מעשה, ביי א גר איז עפעס אנדערש, קומט אויס למעשה באמת רוצה בקיומו איז א issue, נאר וועגן צוצוהעלפן די גרים האבן חז ל רבנים אוועקגעקוקט, okay איך זעה נישט, טו וואס דו דארפסט טון, לאמיר גיין ווייטער. סמך ד' עמוד ב'. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, במה דברים אמורים ווען איז געזאגט געווארן אז די גר זאגט צו די גוי'אישע ברודער נעם דיר די געטשקע און איך גיי נעמען די cash, דווקא שירשו, זיי האבן געירשנט פון זייער טאטע און יעצט גייט מען זיך צוטיילן צווישן זיי. אבל נשתתפו, טאמער האבן זיי געהאט א ביזנעס פון עבודה זרה צוזאמען, זיי האבן געהאט עבודה זרות plus אנדערע זאכן, יעצט ווילן זיי צוטיילן די שותפות, אסור טאר נישט דער גר נעמען פון די חלק המותרים און איבערלאזן די illegal goods פאר די גוי'אישע ברודער. די חילוק צווישן די צוויי פעלער, ווייל דער גר האט נישט קיין חלק פון די ירושה, מן התורה ירשנ'ט ער נישט זיין גוי'אישע טאטע, און היות עבודה זרה איז נישט זיינס, די געלט וואס נעמט אקעגן דעם איז נישט חליפי עבודה זרה. מה שאין כן ביי שותפות, דער גר האט א חלק equally אין די עבודה זרה אזוי ווי זיין גוי'אישע ברודער אפילו פאר די חלוקה, און אויב גייט נעמען against דעם דברים המותרים, קומט אויס אז הנאה געהאט פון חליפי עבודה זרה איז עס אסור. אבער פון די ברייתא זעהן מיר אז א גר ירש'נט נישט זיין טאטע דער גוי מן התורה, די חכמים האבן מיקל געווען פאר גרים, מ'האט מתקן געווען ירושה, אזוי ווי רב פפא האט געזאגט. רבי יצחק זילבערשטיין ברענגט א מעשה, עס איז געווען א גר, א שאלה פון א גר, דער טאטע דער גוי איז געשטארבן, ער האט געהאט א דירה אין ארץ ישראל, א קליינטשיגע דירה, און מ'האט זיך נישט געקענט צוטיילן אויף צוויי דירות, ער האט געהאט א ברודער א גוי, און א און ער איז געווען דער צווייטער זון, so מ'קען עס נישט צוטיילן, האט דער גר געזאגט פארן ברודער, געוואלט זאגן פארן ברודער, אדער גיד או אגיד. אדער קויף מיך אויס און דו וועסט בלייבן מיט די דירה, אדער וועל איך דיך אויסקויפן און איך וועל בלייבן מיט די דירה. די פראבלעם איז, עס איז א fifty fifty chance אז דער גוי וועט זאגן איך וויל עס האבן. אויב אזוי איז דא די איסור פון לא תחנם לא תהא להם חניה, מען זאל זיי נישט געבן קיין parking spot אין ארץ ישראל, דו געבסט אוועק א שטיקעלע קרקע, איז וואס זאל מען דא טון? האט ער האט זאגט רב זילבערשטיין איך האב געפרעגט פון די שווער רב אלישיב זכרונו לברכה האט ער געזאגט א גר שנתגייר מעיקר הדין איז כקטן שנולד דמי. קומט אויס אים מן התורה, אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט, ירש'נט גארנישט. ער איז נישט קיין יורש. קומט אויס באמת ווער דער יורש? נאר דער גר, נאר דער גוי, נאר דער גוי'אישע ברודער, ער ירש'נט מן התורה. אויב אזוי קומט אויס דער גר האט גאר, ער געבט גארנישט אוועק. סך הכל ער גייט באקומען fifty percent אדער א fifty percent discount, אדער גייט באקומען א דירה פאר פופציג פראצענט ווייניגער, אדער גייט ער דארפן צוצאלן די אנדערע פופציג פראצענט, אבער ער געבט גארנישט פון דער גר, און ער צייכנט צו צו אונזער גמרא ווי מ'זעט אז א גר ירש'נט נישט מן התורה. ממילא קען ער זיך צוטיילן, ער דארף נישט מוותר זיין אויפן געלט. דא אין מאנסי איז דא א ערליכע איד, א דורכגעווייקטע חסידישע איד, איך בין זיכער טייל מענטשן קענען אים, וואס די טאטע איז נישט געווען פרום, די ברידער זענען נישט געווען פרום, די טאטע איז געשטארבן, האט מען געוואלט מאכן פארברענען די גוף, און ער האט זיך געשלאגן און געבעטן, בעטס מיך וואס עטס ווילטס פון מיר, פארברענטס נישט די טאטע'ס, די טאטע'ס body, טאטע איז געווען א עושר, האט ער געזאגט זאלסט מוותר זיין אויף די חלק פון די ירושה, מ'האט געשמועסט דאמאלס, איך ווייס נישט צו זעקס מיליאן צו צען מיליאן, אבער א ריזע, ער איז א עני ואביון, נישט קיין דאלער צו נשמה. אבער מוותר געווען אז כדי די טאטע זאל נישט פארברענט ווערן, ס'איז א מדריגה פון מידת חסידות, טאטע איז נישט קיין פרומע איד, און ער ארויסגעגאנגען פון זיין וועג אלס הכרת הטוב צום טאטן. יא. הא דיתבי קא מיבעיא להו, די גדולים האבן ווייטער געשמועסט דארטן ר' נחמן עולא און אבימי בר פפא, נאך א שאלה, וואס וועט זיין מיט גר תושב, מהו שיבטל עבודת כוכבים, so א גר תושב איז א גוי וואס האט מקבל געווען אויף זיך צו היטן פארשידענע מצוות וואס מ'וועט באלד זען exactly וואס דאס איז, ער הייסט א גר תושב ער מעג וואוינען צווישן אנדערע אידן אין כלל אין ארץ ישראל. אבער די משנה אויבן האבן געלערנט א גוי קען מבטל זיין עבודה זרה שלו ושל חברו, א איד קען נישט מבטל זיין עבודה זרה פון א גוי און זיכער נישט קיין אידישע עבודה זרה, ס'איז נישטא קיין ביטול בכלל פאר דעם. So די גמרא קלערט יעצט וואס איז די דין פון א גר תושב לגבי די דין? איז אזוי ווי א גוי און ער קען מבטל זיין עבודה זרה, אדער איז אזוי ווי א ישראל און ער קען נישט מבטל זיין די עבודה זרה, און די גמרא גייט מסביר זיין די שאלה. צי זאג איך דפליך מבטל, דווקא איינער וואס דינט עבודה זרה, האסט געמאכט פאר א געטשקע קענסטו עס מבטל זיין, דלא פליך לא מבטל, א מענטש וואס האט נישט געדינט קען נישט מבטל זיין, אויב איז נאר א גר תושב וואס איז זיכער נישט קיין עובד עבודה זרה קען נישט מבטל זיין די געטשקע, או דילמא אדער קען זיין כל דבר מיני מבטל, קען זיין מען זאגט אז anybody וואס זיין flavor, די גוים קענען מבטל זיין עבודה זרה אפילו ער דינט נישט אליינס, והאי בר מיני ער איז אויך א גוי, אויב אזוי לגבי אנדערע עבירות, פארשידענע עבירות, מען באלד זען די פרטים, אבער אויב אזוי זאל ער יא קענען מבטל זיין די עבירה, די עבודה זרה. אמר לי רב נחמן, האט רב נחמן געזאגט, מסתברא דפליך מבטל, דלא פליך לא מבטל, די סברא זאגט, טאמער ער דינט עבודה זרה, א רעגולער גוי קען מבטל זיין, א גר תושב היות ער נישט, ער דינט נישט קיין עבודה זרה זאל ער נישט קענען מבטל זיין. להלכה פסק'נט מען טאקע אזוי, איינער וואס איז נישט קיין עובד עבודה זרה קען עס נישט מבטל זיין, אזוי פסק'נט מען די מחבר אין שולחן ערוך, די טור פסק'נט אזוי, מען קען נישט מבטל זיין, נישט נאר א גר תושב אליינס, נאר אפילו א גוי גמור וואס דינט נישט קיין עבודה זרה, even though ער האט נישט מקבל געווען אין front פון בית דין, קען נישט מבטל זיין קיין עבודה זרה. So לאמיר יעצט טראכטן, לאמיר שמועסן צוזאמען. וואס וועט זיין מיט א אראבער? אראבער דינען נישט קיין עבודה זרה. לכאורה קען זיין, based אויף די מהלך, קען זיי נישט מבטל זיין. א נוצרי, א Christian וואס מ'נעמט אן האבן א דין אזוי ווי עבודה זרה, קען יא מבטל זיין. How about א atheist? ער גלייבט מצד אחד, ער דינט נישט קיין עבודה זרה, ער גלייבט אין גארנישט. מצד שני, ער האט נישט מקבל געווען נישט צו דינען. How would you consider him? So די רמב ם און די רשב א האבן א מחלוקת. Go ahead. No, but now they're not in the foxhole. ער זאגט אזוי, ער וויל פשוט justify ען די, ער קען זיך נישט איינהאלטן פון פארשידענע עבירות, און ממילא אזוי האט דער חכם געזאגט. ער איז א בעל תאווה אזוי ווי אלע אנדערע, to justify ען, to take away the guilt, זאגט מען איך בין א atheist, איך גלייב נישט, איך גלייב נישט. יא יא. מ'וועט זען נאך די עלטער מירצעשעם. דארף זעלבסט מ'זאל זוכה זיין תשובה צו טון מיט תשובה שלימה באהבה. Anyway, so די רמב ם און די רשב ם קריגן זיך אריין, די רמב ם האלט אז א ישמעאל קען נישט מבטל זיין ווייל למעשה דינט ער נישט, ס'איז נישט תלוי אין קבלה נישט צו דינען יא צו דינען, so based אויף דעם, היות ער דינט נישט, א atheist לכאורה וואלט אויך נישט געקענט מבטל זיין. אבער די רשב א האלט מען דארף א קבלה נישט צו דינען, even though ער דארף נישט דווקא אין בית דין, אבער ס'דארף at least זיין א קבלה. אויב אזוי אבער נישט מקבל גארנישט אפילו די ישמעאלים וואלטן אויך געקענט מבטל זיין ווייל זיי האבן נישט מקבל געווען גארנישט, לכאורה וואלטן זיי געקענט מבטל זיין. מיתיבי, כ'וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט ישראל שמצא עבודת כוכבים בשוק, א איד גייט אין גאס און ער טרעפט א געטשקעלע אין גאס, עד שלא באת לידו פאר ס'קומט אריין אין זיינע הענט, אומר לעובד כוכבים ומבטלה, קען ער בעטן א גוי דא מיר א flavor און זיי מבטל עבודה זרה. משבאת לידו, איינמאל עס איז אריינגעקומען אין זיינע הענט, אינו אומר לעובד כוכבים ומבטלה, קען נישט נישט דער גוי אפילו מבטל זיין, מפני שאמרו עובד כוכבים מבטל עבודת כוכבים שלו ושל חברו, א גוי קען מבטל זיין זיין עבודה זרה פון א צווייטע גוי, בין עובדה ובין שאין עובדה, אבער ער קען נישט מבטל זיין פון א איד, און ממילא איינמאל די עבודה זרה איז שוין געקומען צו די איד, די איד האט זוכה געווען דערין, קען שוין נישט דער גוי מבטל זיין. נאר ס'איז געשטאנען דא אין די ברייתא די גוי קען מבטל זיין עבודה זרה זיינס, סיי עובדה און בין שלא עובדה. פרעגט די גמרא מאי עובדה און מאי שאינו עובדה, וואס מיינען די ווערטער? אילימא אידי ואידי עובד כוכבים אז ביידע רעדן זיך סיי עובדה סיי שאינו עובדה, רעדט זיך וועגן א גוי וואס דינט עבודה זרה, די עובדה גייט מיינען ער דינט פאר די flavor עבודה זרה, שאינו עובדה גייט מיינען ער דינט נישט די געטשקע, ער האט א personal געטשקע א צווייטע. אויב אזוי זאגט די ברייתא אז א גוי קען מבטל זיין עבודה זרה אפילו אויב ער דינט נישט די עבודה זרה. אויב אזוי, היינו שלו ושל חברו, דאס איז exactly וואס שטייט פשוט, היינו שלו ושל חברו קען ער מבטל זיין. אלא לאו, לכאורה גייסטו מוזן זאגן אז עובד כוכבים, עובדה מיינט עובד כוכבים, ומאי שאינו עובדה גייט מיינען גר תושב אז ער קען אויך מבטל זיין עבודה זרה. איז שמע מינה פון דעם זעהט מען אז גר תושב נמי מבטל קען אויך מבטל זיין עבודה זרה, נישט אזוי ווי ר' נחמן. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה לא לא לעולם אימא לך אידי ואידי עובד כוכבים ביידע רעדן זיך וועגן regular flavored גוים וואס דינען עבודה זרה, און די ברייתא קומט אונז לאזן הערן אז א גוי קען מבטל זיין עבודה זרה שאינו עובדה לו. איי האסטו געפרעגט ודקאמרת היינו שלו ושל חברו וואס איז א חילוק צווישן די צוויי ס'איז די פשוט פשט אלא רישא וועל איך זאגן שלו ושל חברו רעדט וועגן א פאל ווען זה וזה סיי ער און סיי זיין חבר דינען די זעלבע flavor לפעור דינען די עבודה זרה פון פעור וזה וזה ווען אדער ביידע דינען למרקוליס זאגט די ברייתא אין די פסק אז אויב ביידע גוים דינען די זעלבע געטשקע קען each פון זיי מבטל זיין סיי די אייגענע סיי פון די חבר ווייל זיי זענען פון די זעלבע flavor קענען זיי מבטל זיין ביידע. אבער דו זעסט נישט דא אז ער קען מבטל זיין עבודה זרה פון א אנדערע flavor. סיפא רעדט זיך וועגן ווען סשטייט בין עובדה בין שאין עובדה רעדט זיך זה לפעור די ערשטע גוי דינט לפעור וזה למרקוליס און דא איז א חידוש אז ער קען מבטל זיין ביידע as well. און דאס לעצטע פאל פון די ברייתא רעדט זיך בכלל נישט וועגן א גר תושב האסטו נישט קיין סתירה צו די פסק פון ר' נחמן. קומט אויס דא פינף מדריגות אין ביטול עבודה זרה. א גוי קען מבטל זיין עבודה זרה שלו, דאס איז פשוט אז ער קען מבטל זיין זיין עבודה זרה. און אויך א גוי קען מבטל זיין זיין עבודה זרה, דאס איז פשוט, ער קען מבטל זיין די חבר'ס עבודה זרה as well, אויך נישט קיין פראבלעם, אפילו טאמער ס'איז די זעלבע flavor איז אויך פשוט ער קען עס מבטל זיין. number three, א גוי קען מבטל זיין עבודה זרה של חברו פון א אנדערע flavor, אויך לכולי עלמא קען ער מבטל זיין. יעצט א גר תושב מבטל צו זיין עבודה זרה, אדער א גוי וואס האט מקבל געווען נישט צו דינען בכלל, קען נישט מבטל זיין עבודה זרה ווי מ'האלט יעצט, א גוי אדער א ישראל, אידישע עבודה זרות קען מען נישט מבטל זיין אין לו ביטול עולמות. מיתיבי איך האב געפרעגט א קשיא פון א ברייתא אויף ר' נחמן. ס'האט מען געלערנט איזהו גר תושב, וואס איז א גר תושב אז א איד זאל זיין מחיוב אים אויסצוהאלטן? ס'דא א פסוק, די פסוק זאגט גר ותושב וחי עמך, you gotta support אים, דארפסט אים צוהעלפן. ווער איז considered א גר תושב? דא פארשידענע שיטות, די ערשטע שיטה האלט, כל שקיבל שלא בפני בית דין, שלא בפני, כל שקיבל עליו בפני שלושה חברים אין front פון דריי רבנים, שלא לעבוד עבודת כוכבים דברי ר' מאיר. לאמיר מדייק זיין, ר' מאיר זאגט דריי, אין front פון דריי אידן האט ער מקבל געווען נישט צו דינען עבודה זרה, ער הייסט שוין א גר תושב. וחכמים אומרים, די חכמים זאגן, כל שקיבל עליו שבע מצוות שקיבלו עליהם בני נח, ניין ס'דארף זיין די זיבן מצוות. אחרים אומרים, פאר מ'גייט ווייטער, ווער די אחרים? אונז ווייסט מען א כלל גדול based אויף מסכת הוריות אז אחרים איז ר' מאיר, דא זאגט תוספות קען עס נישט מיינען ר' מאיר ווייל תוס' די ערשטע שיטה געווען דברי ר' מאיר, זאגט עס מוז זיין א צווייטע שיטה די אחרים דא איז somebody else, אבער אחרים אומרים, אלו לא באו לכלל גר תושב, they're not included אין די גר תושב אז ער דארף באקומען social benefits, food stamps, Medicaid, Section 8, 9, 11 און 10 און 12, ווייל אפילו א גוי גמור איז מצווה נישט טון עבודה זרה אויף די ז' מצוות פון בני נח, right? Any גוי איז מחיוב אין ז', he's not getting any brownie points פאר טון די ז' מצוות וואס ער איז מחיוב. אלא איזהו גר תושב, וואס דען מיינט א גר תושב? זה גר אוכל נבילות, in other words, שקיבל עליו לקיים כל מצוות האמורות בתורה, ער האט זיך מקבל געווען ער גייט עסן, ער גייט מקיים זיין אלע מצוות האמורות בתורה, חוץ מאיסור נבילות, דא האט ער א שוואכקייט, געדענק איך בין אמאל געזעצן מיט א פרייע איד, א פרישע בעל תשובה, ער איז דאמאלס געווארן א פרישע בעל תשובה, ער פרעגט וואס בענקסט דיך די מערסטע? זאגט ער, די shrimp מיט lemon sauce, דאס איז עפעס א מין א זאך וואס ער קען זיך נישט, ער האט cravings ווען ער גייט אדורך א גוי'אישע store זעהט עס, so דא האסטו אויך א גוי, ער טוט אלע מצוות, דער נבילות האט א פראבלעם, ער האט א שוואכקייט, ער קען נישט, ער קען נישט, ער קען נישט, דאס הייסט א גר תושב, he qualifies for all the benefits. שטעלן די ברייתא, די גר תושב, מייחדין אצלו יין, מען קען אים לייגן פאר א שומר, דו גייסט אויף א, זיצט אין א store, דו האסט א ארבעטאר א גר תושב, האסט א וויין געשעפט, דארפסט גיין אויף א הצלה call, זאגסטו פארן גוי האלא דער גר תושב היט די store, it's not a problem דארפסט זיך נישט זארגן פאר יין נסך אזוי לאנג ווי ס'איז נישט פאר א לאנגע צייט, it won't be a problem דארפסט נישט מורא האבן exchange די וויין מיט זיין וויין, גארנישט it's not a issue, קענסט אים לאזן היטן די וויין, אבער ואין מפקידין אצלו יין, so פאר א לאנגע צייט דאס נישט, פאר א short period of time ביז די קומט צוריק איז נישט קיין פראבלעם, ואפילו בעיר שרובה ישראל איז עס אויכעט אסור, ער האט נישט מורא אז א איד גייט אריין, כ'ווייס נישט, פאר א לאנגע צייט קענסטו נישט האלטן ביים גר תושב. אבל מייחדין אצלו יין, קענסט מייחד זיין פאר א קליינע שטיקל צייט, קענסט אוועק לייגן וויין, ואפילו בעיר שרובה שלא עובדי כוכבים, דא איז א חידוש, אפילו רוב מענטשן זענען א גוי, האב איך נישט מורא פאר א short period of time גייט איינער קומען און exchange ן די וויין. געשטאנען אין די ברייתא ווייטער, שמנו פון די גר תושב, די oil פון די גר תושב איז כיינו. ווייל די גמרא פארשטייט אז די ברייתא וויל מחמיר זיין, just like וויין פון א גר תושב איז אסור בהנאה, אזוי אויך איז די oil אויכעט אסור. ס'איז שמנו כיינו סלקא דעתך, דו האסט אן הוה אמינא די oil פון די גוי זאל זיין אזוי ווי יין נסך, שמן מי קא הוי נסך, איז דען וויין, איז דען oil יין נסך, זייט ווען איז oil אסור בהנאה? אלא נאר וואס דען פונקט פארקערט, יין כשמנו, יינו כשמנו, אז די וויין איז אזוי ווי די oil, אזוי ווי די oil איז מותר בהנאה איז נאר אסור בשתיה, אזוי אויך די וויין מעגסטו אויך פארקויפן פאר אנדערע גוים, not a problem. ולשאר כל דבר פאר אלע אנדערע זאכן הרי הוא כעובד כוכבים האט א דין אזוי ווי א גוי, פארוואס היות ער האט זיך נישט גע'מל'ט איז ער נחשד אויף די rest פון די תורה האט א דין ממש ווי א גוי. רבי שמעון בן גמליאל אומר יינו פון די גר תושב איז יין נסך, ס'איז אסור completely אסור בהנאה, ס'איז ממש יין נסך. ואמרי לה אנדערע זאגן מותר בשתיה. Again, two extremes, איינער זאגט ס'איז ממש יין נסך, דער צווייטער זאגט ס'איז מותר אינגאנצן, וואס איז פשט? פון לכאורה האבן זיי געהאט א קבלה אז רבי שמעון בן גמליאל האט דא געזאגט עפעס א extreme פסק, כ'ווייס נאך נישט, די פרטים האט מען נישט געהערט, ער איז געווען extreme, האט געשריגן אזוי שטארק, אזוי שטארק, וואס האט ער געזאגט האט קיינער נישט געדענקט, איינער האט געזאגט אז ס'איז ממש יין נסך, דער צווייטער האט געזאגט ס'האט א דין ווי יין ישראל, מען קען עס טרינקען, קען מאכן קידוש דערויף. אבער קתני מיר האבן אבער געלערנט אין די ברייתא, ולשאר כל דבריו הרי הוא כעובד כוכבים, פאר אלע אנדערע הלכות האט א דין דער גר תושב ממש ווי א גוי. נאר למאי הלכתא לגבי וועלכע הלכה האט א דין אזוי ווי א גוי? לאו, לכאורה גייט מען זאגן דער מבטל אז ער קען מבטל זיין עבודת כוכבים כעובד כוכבים, ער קען מבטל זיין א געטשקעלע just like א גוי קען מבטל זיין א געטשקעלע, אויב אזוי איז דער ברייתא א סתירה צו ר' נחמן. אמר רב נחמן בר יצחק לא, ניין, א גר תושב קען נישט מבטל זיין עבודה זרה. איי האסט געזאגט ער האט א דין אזוי ווי א גוי לגבי וועלכע הלכה? ליתן רשות און לבטל רשות. so לאמיר איבערגיין אביסל בקיצור נמרץ דיני עירובי חצירות. עירובי חצירות, ס'דא עטליכע הייזער וואס זענען אפן צו די זעלבע חצר, טאר מען נישט טראגן פון די הייזער אריין אין די חצר, פון די חצר אריין אין די הייזער, און אפילו טאמער ס'איז ארומגענומען מיט א gate. די reason אויף דעם איז ווייל די חצר, even though ס'איז ארומגענומען מיט gates, איז עס similar somewhat since מענטשן דרייען זיך אריין און ארויס צו א רשות הרבים, אלע מענטשן מעגן דארטן אהינגיין, די בתים זענען רשות היחיד, זעט עס אויס ווי מ'טראגט אריין פון רשות היחיד צו רשות הרבים. now עס איז similar ווי צו רשות הרבים וואס איז אסור מן התורה, but מ'קען עס מתיר זיין דורך דעם מיט א חצר וואס איז ארומגענומען מיט א gate, נאך דעם וואס מ'מאכט עירובי חצירות, וואס הייסט יעדע איינער chip ט אריין אין א certain ברויט וואס מ'לייגט אריין לאמיר זאגן אין איין דירה, ממילא זענען אלע אזוי ווי זיי וואוינען אין די דירה איז עס מותר. now די עירובי חצירות דארף מען מאכן פאר שבת הייבט זיך אן, אויב האט איינער פארגעסן זיך משתתף צו זיין, בלייבט עס יעצט כאילו עס איז דא צוויי בעלי בתים אויף די חצר, קען קיינער נישט טראגן דארטן. now די יחיד וואס האט נישט געגעבן פון זיך that didn't chip in, הייסט עס אזוי ווי די חצר איז similar צו א רשות הרבים און מען טאר נישט ארויסנעמען דארט, קומט אויס די יחיד וואס האט נישט געלייגט זיין חלק limits everybody else פון קענען טראגן אין די חצר. אבער even though נאך כניסת השבת קען ער שוין זיך נישט משתתף זיין, קען ער מתיר זיין די שכנים אריינצוטראגן און ארויסצונעמען דורך דעם וואס ער גייט מבטל זיין זיין רשות אין די חצר. דאס צו טון דארף ער מודיע זיין רבותי איך בין מבטל אויף מיין זכות שימוש אין די חצר פאר די שבת און ממילא he is out of the picture, everybody else גייט קענען טראגן דארטן, ס'דינט נאר פאר די שכנים וואס האבן אריינגע chip ט אין די עירוב ממילא זענען זיי מותר צו טראגן אריין און ארויס without a issue. נאר וואס וועט זיין ווען ס'דא א גוי וואס וואוינט אין די חצר, ער קען זיך נישט משתתף זיין אין די עירוב, ער קען אויך נישט מתיר זיין פאר אידישע איינוואוינער זיי זאלן מעגן טראגן דורך דעם וואס ער איז מבטל זיין רשות אין די חצר, אפילו ער גייט זאגן איך לאז ענק, גייט די זכות אין די חצר, ער געבט זיין זכות במתנה איז נאך אלץ אסור, מען טאר נישט טראגן אריין און ארויס, די איינציגסטע וועג וויאזוי ער קען עס יא מתיר זיין, טאמער מען גייט דינגען פון אים, מען גייט אים אויסקויפן זיין זכות, temporarily or permanently, ממילא קען ער זיין אונז, ער איז נישט involved מער, מעג מען יא. so ר' נחמן יצחק געזאגט ווען די ברייתא זאגט דער גר תושב איז equal צו דער גוי, רעדט ער וועגן דיני עירובי חצירות, אזוי ווי דער גוי די זעלבע וועג די גר תושב קען זיך נישט משתתף זיין אין די עירוב און ער קען אויך נישט מבטל זיין, you're gonna have to give him a couple of dollars, דא האסטו געלט טרעט אפ און ממילא it's done. וכדתניא אזוי האט מען געלערנט אין א ברייתא, ישראל מומר משמר שבתו בשוק, א איד וואס האט וואס איז נישט ערליך, ער איז מחלל שבת בפרהסיא, אין די גאס, even though ער איז א מומר לחלל בצנעה, מבטל רשות, קען טאמער האט נישט געמאכט קיין עירוב גייט ער מאכן problems, again, ער איז א ער היט שבת אין די גאס, privately היט ער נישט קיין שבת, טאמער האט זיך נישט אריינגע chip ט האט ער קאליע געמאכט פאר יעדע איינער, שאין משמר שבתו בשוק, טאמער ער היט נישט שבת אין גאס, אין מבטל רשות, קען ער נישט מבטל זיין זיין די רשות פון די חצר, פארוואס? מפני שאמרו ווייל חזל האבן געזאגט ישראל נותן רשות ומבטל רשות, און ביי עובד כוכבים מוז מען טון עפעס מער עד שישכור ביז ער גייט פארדינגען די איד גייט דינגען זיין רשות. א גוי, א מומר וואס איז מחלל שבת בפרהסיא, האט א דין אזוי ווי א גוי לגבי דעם, און די זעלבע זאך מיט א גר תושב, ער קען נישט געבן זיין רשות, ער קען נישט מבטל זיין די רשות, נאר מען דארף צוצאלן און דעמאלטס קען מען נהנה זיין פון די עירובי חצירות, so אלע אנדערע זאכן האט א דין אזוי ווי א גוי. ר' נחמן יצחק האט דא געזאגט אז לשאר כל דבריו הרי כעובד כוכבים, he's referring צו דער דין פון עירובין, אבער דער ראבד זאגט אז ס'דא plenty אנדערע, ער האט עס אנגעכאפט אלס א משל, נישט נאר די הלכה, נאר דאס איז א משל פון איינע פון די הלכות וואו ער גייט האבן א דין אזוי ווי א גוי. כיצד, וויאזוי קען די איד מבטל זיין זיין רשות? אומר לו, ער זאגט אים, וויאזוי קען א איד מבטל זיין רשות? אומר לו, ס'איז גענוג ער זאל זאגן, רשותי קנויה לך, איך געב דיך אוועק מיין רשות, אדער רשותי מבוטלת לך, איך בין מבטל מיין רשות פאר דיר, קנה האט עס קונה געווען, ואין צריך לזכות, ער דארף נישט טון א מעשה קנין, ס'איז גענוג ער האט געזאגט איך בין מבטל, I'm taking away my ownership or I'm giving you my ownership, איז עס שוין גענוג. now, משלב צו זיין די מחלל שבת בפרהסיא מיט די יין נסך, אין ארץ ישראל איז געווען א מגיד מישרים, א גרויסע מחזיר בתשובה, געהייסן ר' ראובן קארלינשטיין, ער האט געשריבן א ספר יחי ראובן. סוף ימיו איז ער רחמנא ליצלן געווען אויף dialysis. now, דער וואס האט אנגעזען וויאזוי א dialysis program זעט אויס, מ'ליגט דארטן צוגעבינדן צו די בעטן שעה'ן לאנג, ס'קען נעמען 9 שעה, 10 שעה, שעה'ן שעה'ן לאנג, און וואס קען מען טון שוין בשעת מ'איז צוגעבינדן, connected צו machines, מ'פלאפלט אוועק, פשוט'ע מענטשן שמועסן אלע כל שטותים שבעולם. so די רוב מענטשן וואס זענען געלעגן דארט זענען געווען פרייע אידן, זיי האבן גערעדט זייערע שטותים, ער האט געלערנט זיין ספר, ער איז געווען busy לערנען, ער האט געטון וואס ער האט געדארפט טון. איין טאג קומט אריין עפעס א nurse און זאגט, זי מוז דא דערציילן א terrible tragedy וואס איז יעצט געשען, ממש יעצט ביי די nurses station, אה, ס'איז געווען זייער א terrible חילול השם, terrible זאך, וואס איז געשען? איינער פון די nurses האט געהאט א boy's day, געווארן בר מצוה יענע טאג, איך ווייס, און איינער פון די nurses, א צווייטע nurse איז געווען א בעלת תשובה. נאר די בעל שמחה קומט אריין מיט א גרויסע פלאש וויין און זי טיילט אויס וויין און זי נעמט לחיים'ס פון יעדע איינער, די פרוי איז נישט געווען קיין פרומע פרוי, זי קומט צו צו די נייע בעלת תשובה, האט זי געזאגט אנטשולדיגט but איך קען נישט, העי וואס דו קענסט נישט מקבל זיין פון מיר, וואס איז די פראבלעם, טרינקסט נישט קיין וויין? זאגט זי איך טרינק יא וויין אבער I'm sorry but ביסט נישט קיין שומר שבת בפרהסיא, און ממילא איז דיין וויין יין נסך. דער בעל השמחה איז געווארן פון בעל השמחה אויס בעל השמחה, האט אנגעהויבן שרייען וואס איך בין א גויטע, מיין וויין איז יין נסך, איך בין פונקט אזא איד ווי דיר, איך בין פונקט אזוי חשוב ווי דיר, געווארן א גרויסע טארעראם, און די nurse ענדיגט צו, וואס זאגט די עולם צו די מעשה? Like what do you think, what's what's your reaction to this terrible story? פארשטייט זיך אלע פרייע האבן זיך גלייך צוגעכאפט, משתתף געווען בצערם ממש צום טיפעניש פון הארץ, און אויסגעשאסן זייער כעס שוין אויף די פרומע, ער איז א חוצפה, און נאך די דתיים זענען נאך busy און זיי גייען נישט אין מלחמה און צבא ועוד ועוד, יא, אלע יעדער איינער מיט זיינס, און דער ר' ראובן זיצט דארט און ער האט גארנישט געענטפערט. די נעקסטן טאג האט ער געווארט ביז יעדער איינער איז שוין connected צוריק צו די machines, קען נישט אנטלויפן אין ערגעץ, זאגט איך וויל היינט פרעגן א שאלה, איך האב א שאלה צו פרעגן. דאס איז געווען א חתן כלה האבן געמאכט א גרויסע party, א engagement party, פארשטייט זיך אלע חברים, חברים מיין איך plural, חבר'טעס אויכעט, זענען אלע געקומען, און בפני קהל ועדה האט ער זיך אראפגעבויגן אויף איין knie, און ער געבט א giant box א מתנה פאר די כלה. So מען unroll ט א גאנצע procedure, א גאנצע מהלך צוזאמען, יעדער איינער האלט מיט, איין box, נאך א box, נאך wrapping paper, נאך wrapping paper, און finally קומט מען אן צו אזא קליינטשיגע box, מיט א שיינע diamond ring דארטן, א טייערע ring, א beautiful ring, און ער געבט עס פארן כלה, און פארשטייט זיך at that very moment, נשתנה צורתה לגמרי, זי האט אראפגעווארפן די רינגל אויפן floor, געטרויטן דערויף, אזא שטיין געסטו מיך, אזא רינגל האסטו מיר געגעבן, און פארשטייט everybody felt horrible פאר דעם מאן, מ'האט רחמנות געהאט אויף אים, but יעדער איינער געווארן רויט צוזאמען מיט אים, נישט געווען וואס צו טון, די גאנצע party was over, די excitement was sucked out of the room, יעדער איז ארויסגעגאנגען מיט גרויסע בזיונות. די נעקסטן טאג זענען די קרובים פון די חתן כלה געקומען צו מיר בעטן איך זאל זיי צוזאמען לייגן, זאל משקיע זיין, so פרעג איך ענק, רבותי, איז it worth the effort אדער נישט? פארשטייט זיך אלע צוזאמען האבן געענטפערט, don't even touch it, not a chance, טאמער זי פירט זיך אויף ווי אזא קלאפטער ביי די engagement party, imagine ווי זי וועט זיך אויפפירן ביי שבת שבע ברכות, not worth it, זאל דער אינגערמאן געבן א לחיים אז עס איז פטור געווארן מיט דעם און call it a day, ער וועט שוין טרעפן א צווייטן, don't get involved. זיי רופן, רבותי, עטס וואס עטס זאגטס, דער אייבערשטער האט געזאגט צו משה רבינו, מתנה טובה יש לי בבית גנזי, דער אייבערשטער זאגט ס'איז א מתנה טובה, trust me ס'איז א מתנה טובה, there's nothing אין דער וועלט מער ווערט פון דעם. קומט איינער בפרהסיא און זאגט, פע, איך דארף עס נישט האבן, סטעפט אויף דעם, עטס האטס יעצט געזאגט איינער וואס פארשעמט אזוי שטארק זאל מען נישט האבן קיין שייכות, איז וואס האט דער nurse וואס האט געזאגט איך קען נישט טרינקען דיין וויין, וואס זי האט זיי אזוי שלעכט געטון, זי טוט exactly based according to your advice. פון דארטן ווייטער די rest פון די טאג איז יעדער געשלאפן זייער זייער רואיג, on that note לאמיר דאנקען Rabbi מינצלעס פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור.